Parlamentu husu governu aselera projetu konstrusaun aeroportu Comoro. Iha kuarta ne'e, membru Parlamentu sira Komisaun Finansas Públikas no Komisaun Ekonomia no Dezenvolvimentu hala'o audiénsia públika ho membru governu sira entre Ministériu Obras Públikas, Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku no Ministériu Transporte no Komunikasaun iha sala plenária, hodi aprezenta sira-nia relatóriu ba deputadu sira ligadu ho ezekusaun OJE tinan 2025. Deputadu Antonino Bianco, hanesan membru Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, husu Ministru Transporte no Komunikasaun atu klarifika razaun ligadu ho prosesu konstrusaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato ne'ebé to'o ohin loron seidauk konstrui, maske lansamentu fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun ne'e iha ona fulan hirak liubá. Prejuízu saida mak Estadu ne'e tenke lori, kuandu lentu ne'e beibeik hanesan ne'e. Agora ami hakarak hatene kauza prinsipál lentu implementasaun ida-ne'e saida. Mezmu ke ha'u hatene buat balu, maibé ha'u hakarak husu ministru. Tanba se ke implementasaun ne'e atraza, tanba ita deve osan. Ninia risku ne'e, ema dehan ne'e prejuízu ba Estadu tanba osan. Ita sei selu. Ne'ebé, ministru, aproveita ita ko'alia para bele ema akompaña. Ne'e la'ós kestaun polítika ita ko'alia ida-ne'e ba ne'e lae. Agora ita hakarak ko'alia kestaun tékniku, loloos iha parte ne'ebé solusaun ne'e halo nu'usá para buat ne'e bele ona. Tanba ita agora ita tama ona ASEAN ne'e. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Manetelu rekoñese iha problema balu mak impede konstrusaun ne'e, entre problema hirak ne'e, ida mak la iha lisensa ambientál iha momentu realiza konkursu públiku. Deputadu Antonino Bianco nian, kona-ba aeroportu. Problema saida maka halo sasán ne'e la la'o. Iha fatin ida-ne'e duni mós ha'u esplika katak ha'u pesoalmente koko atu la fó sala ema ida. Mas se ita halo projetu boboot, nia prosesu ne'e ita halo iha mandatu nia rohan, dala ruma ita husik hela problema. Lisensa ambientál la iha. Kuandu tenderizasaun halo, lisensa ambientál la iha. PMU ne'ebé halo estudu, ou PMU, konsultan ne'ebé uluk halo estudu viabilidade, la iha konseitu integradu ida, tanba hanesan distintu deputadu sira hatene, sira balu hatete hanesan ne'e. Komplikadu uitoan tanba ema halo uma ida, mas kontratór tolu mak halo. Aeroportu ne'e, ida fontes orsamentu husi IDB nian empréstimu, mas ho kontrapartida iha 30 milhões husi governu. Ida-ne'e maka iha ona kontratu, Waskita maka manán, asina iha 29 de maio 2023. Fó-hanoin fali katak Governu Timor-Leste lansa ona fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro iha fulan Maiu tinan ne'e. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.